Iti Cagayan Valley Corn Production Technologies na isuro kadagiti mannalon iti rehiyon. Kabayatan na red striped soft scale insect. Kadagiti mula nga unas pakasaknan dagiti mannalon sa jay. Adda detalye ni Anjel Kim Pengosro. Dua gasutan ng mapulo katupat ang mannalon manipod iti Northern Solana Agriculture Farmers Association tin nakipasot iti recommended corn production technologies para iti produksyon ti yellow corn iti tulong ti Department of Agriculture Regional Field Office 2. Kadagiti nasao a benepisyaryo sa nga gasot 25 a mannalon ti daan iti talon a manipod 0.28 aging iti 0.99 nga hektarya. Bayat ati daduma katadaan iti talon amang saklaw iti maysa aging iti 2 nga hektarya. Pasot ti RCPT ti panangiwaras kadagiti agricultural inputs kadagiti kwalipikado a mannalon tapno masuportaran ti produksyon da ken mapaadot ti apit da. Kabayatan na pinaerteng ti DA Regional Field Office 2 ti monitoring ken pest surveillance kadagiti plantasyon ti unas iti rehiyon kalpasan ti panakaduktal ti red striped soft scale insect infestation anang apektar iti 20 kutupat nga hektarya ti unas iti Etchague, Isabela. Malalukoy met dagiti sugarcane grower ang mapagtalinaed ken aktibo ang makipasot iti pest surveillance tapno mapapartak ti panakaduktal ken masungbatan ti anyaman a pangta kadagiti mulada. Iti pakabuklan na Region 2, dumanon iti nasurok 969,000 pesos, ti impaay atulong ti Overseas Workers Welfare Administration Regional Welfare Office 2, kadagiti kwalipikado nga OFWs ken iti pamilyada. Iti nasao a kantidad, nasurok 300,000 pesos tinailatang para iti livelihood assistance, ang makatulong kadagiti benepisyaryo ang maituloy ti panggadanda. Karaman pa dito iti nasurok 269,000 pesos at tulong para iti 18 a benepisyaryo, iti sidong ti Education and Livelihood Assistance Program. Nangipaaypay ti ahensya iti 40,000 pesos at tulong, babaen iti Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program, kadagiti 2 a kwalipikado a benepisyaryo iti Baggaw, Cagayan. Panggap ti OWA at tulungan dagiti pamilya ti OFW amang patalinaed iti panagbiagda, mangpennek kadagiti kasapulanda ken nagbalin nga adda ang makapagpanuray iti bagida iti uneg ti komunidad da. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.